Hallelujah. Can we all stand as we take this opportunity? Start into Sister acknowledge the presence of the Holy Spirit in our midst. Start into Sakonzana zetu. Amen. Hallelujah. Uthathe ithuba usekumphostile nomama, the father of the house, which is Apostle Mbebe. Umhlabelelo ethi uyalalelwa usomandla ngoba isimo singafuni. Uthathe ithuba ndibuyisela khona kwi-leadership yalapha ekhaya abathe bavuma ukuba sizoba kule ndawo. Thethe ngam leadership ivuma ukuba ndizoba kule ndawo. Le ndawo ke sisibingelelo and sinegama elinye esisibingelelo likaPastoral Mbebe. Umntu that will account in whatever that will take place esisibingelelo umposti because sizolithembe yena ngesibingelelo. Le ndawo ikodwa xa ibizwa i-pulpit. We are pulling the people of God from the pit of hell, from the pit of sin, from the pit of lack of knowledge, anything that destroys abantwana bakaThixo. So i-pulpit lena yindawo yokutsala abantwana bakaThixo. So ntomngamnyeke omileyo epulpitini uye embathiswe ngoThixo ngentambiso ayibekile phezu kwempilo yakhe. And njengoba kule ndawo there is what we call impartation. As ngoku ndithetha, every ear that is listening to the sound of my voice is receiving everything that I am. Uba ndilixoki, you are receiving that. Uba uthe kanti andikhonzi uYesu waseNazareth, you are receiving whatever spirit that is coming out of me. So in pulpit, it's very important that we make abantu. Ngoba lo muntu ozama apha, as you are all listening, iyahamba and iyangena. Izibingelelo ke zinengcambu zazo. Kukhona apho sithatha amandla khona, khona apho sithatha amafutha khona. So ndithi ndibulela leadership yalapha ngoba iye yathemba ukuthi andizinantwintsha engazobulala umhlambi kaThixo. Ndiza ndiphethe amandla kaMoya Ngcwele, nothing else. Yelo nto dangerous indima yepulpit. Wonke umuntu omapha uba right kwipulpit, wonke umuntu abe wrong. Idanger ilapho. Ndithathe ithuba ndibulise utata uXengane ongumyeni wam ne-leadership yonke yaseTrauma abantu abatsha bakhona. Ndithathe ithuba ndibulisa zonke iinkokheli zamabandla, ndibona utata uBishop, utata uMkana mama,
abafundisi abahlele phansi ngasemvande acknowledge bonke abazalwane bonke abantwana bakaThixo odada kunye nomama bonke abantu babizwe uThixo abanye ngababeshiya amagama ndithathe ithuba ndibulise egameni leNkosi Yesu waseNazaretha amen. Sibizwa ke apha namhlanje kuthiwa lisekhona ivangeli lisekhona ivangeli siphansi kwebandla i-Apostolic Faith and Acts Church. So I believe that we are operating under the apostolic grace. That is why we are given the impostor umpembe. Hallelujah. Ubupostoleka are your title. Ubupostoleka is one of the gifts of the Spirit. Into emnandi ke ngokuba phansi kwe gift ye-apostolic is that uyakwazi ukuba ngumprofeti, uyakwazi ukuba ngumvangeli, uyakwazi ukuba teacher of the word of God, uyakwazi ukuba ngumelusi, the pastor, uyakwazi ukuba ngumprofeti zonhlanu. Amen. So silapha ke ngenxa yoba uThixo uthe lisekhona ivangeli. Ithi incwadi yeBhayibhile besiyifunda kuyo kolankonzo ndike ndakhonza kuyo Sunday. We were reading in the book of Colossians chapter 2 verses 7. I-theme ibisithi be rooted in Christ. Amen. Akwenzeki kuba uThixo azise imvuselelo kungekho sizathu. Amen. Ndizama ukondlalela lento. Ithi incwadi yeBhayibhile kukho ibandla laseKolose elibhalelwa umpostoli uPawulos. Lisekhona ivangeli. Ithi incwadi yeBhayibhile umpostoli uPawulos ebengumuntu othi xa efumana ireport zokuba ibandla line challenge sikhona izinto ezenzekayo ebandleni, kwathi ngoba ke bengumpostoli the establisher, the founder of the churches. Amen. Ebethi xa ngakwazi ukunyathela kwelinye ibandla abhala incwadi. Ezinye ke incwadi iba zincwadi that are addressed to individuals azibhalele oFilemon njalo njalo, but zibe khona ezi-addresswa to the churches uve kuthi ubhalele ibandla lase-Philippi. Apha ke ubhalela ibandla laseKolose kule ndawo endifuna uthetha kuyo. Ebhalela ibandla laseKolose nje akakhange abe kanti uqale ibandla eKolose. Amen. Qha into eyenzekileyo uthe ngokuba ebeqala ibandla eEfese washumayela ivangeli, laze ivangeli labamba uEphapha. Ithi incwadi yeBhayibhile lamconvert. Namhlanje uThixo uzosikhumbuza nje bethi lisekhona ivangeli. Uzosikhumbuza nge-impact yevangeli. Ndiyeze chaze ba intoni ivangeli. Now ithi incwadi yeBhayibhile he was converted, which means ebeyiyo into ebeyiyo ngaphambili. Amen. Kodwa lafika ivangeli lamguqula. Ekubeni limguqule akakwazi ukuthula, wahamba waya kwindawo yakhe yaseKolose. Ethi incwadi yeBhayibhile ikule ndawo iseTurkey siyaziyo eAmerica. Ithi incwadi yeBhayibhile ufike eKolose wathetha ngoYesu amve kumpostoli uPawulos wamguqula. So he started a church there, not to Apostle Paul. Iqalwa uEphapha. Ithi incwadi yeBhayibhile uyaweva ke ngumpostoli uPawulos sele kungekho ndlela yokuba acommunicate nabazalwane bezibhala abasezaletha ngenxa ubusy. But ithi incwadi yeBhayibhile this time ebebanjiwe engakhange ade akwazi uyonyathela kulamsebenzi uqalwe ngumuntu kaThixo oguqulwe livangeli. Amen. Into enzeka namhlanje ukuthi ivangeli liyaguqula.
amguqula ivangeli wayoqala inkonzo. Akaqalanga nje inkonzo uxelele abantu ngoYesu baguquka abantu. Kwaba khona indawo ukuhlanganela. Incwadi yeBhayibheli kube khona ke ngoku ixesha apho kufika i-doctrines ezingezizo, the false teachings. Ithi incwadi yeBhayibheli uzova lonto ke umpostoli uPawulos uba Jesus. Right tata. Ba ikhona i-false teaching efikileyo. Efike yalinganisa uYesu nabanye othixo. That was the danger eyafikela ibandla laseKolose. Kwanyanzeleka ke ngokuba umpostile makabhale ileta ebayalelayo abantwana bakaThixo ukuba mababe nomkhondo. Ithi message yakhe, be rooted in Christ. Now kuvakala ke ngoku ukuba kufike le false doctrine yathi uThixo uyancediswa. I believe nalapha ngexesha lethu imfikela umongcwele lonto ukuba sikwilixa apha ngoku singabangcwele esithi ndiyambulela uThixo namanyanga. Siyi-generation esindisukayo elinganisa uThixo nabanye othixo. That is why ngoku uThixo esithi makubekho lemvuselelo. It is the crusade. It is the revival. It is the conference. Usually kuba kwi-crusade yodwa, kube khona i-revival yodwa, kube khona i-conference yodwa. This is an evangelistic event. The crusade, revival, and conference. Umsebenzi wayo. It is here to gather people. Sizohlanganiswa sisuka kwimvaba ngemvaba. We are here to tell people about the gospel of Jesus Christ. You think evangeli? You don't evangeli. Evangeli is the gospel. What is the gospel? The gospel is the message. It is the message that had the center of it, which is Jesus Christ. Amen. The center of the message of the gospel is Jesus Christ. Lisekhona ivangeli. Singanga lishumayeli. Lisekhona ivangeli. Singanga liphili. Lisekhona ivangeli. Now the message, it carries love. The gospel, the message of Jesus Christ is carrying hope. The gospel, the message of Jesus Christ is carrying transformation. Sizokhunjuzwa. That is why we for crusade. Sizokhunjuzwa. That is why we for revival. Kukhona abangazaliyo noYesu. Esizoshwayela bamazi Yesu. Abantu abakhonzayo, abantu babamkele. Kodwa abangazaliyo naye. Kukhona abangazange bava ngoYesu. Ngendlela bakhe bava ngayo ngaphambili. But the crusade is a lot. There are people that will be transformed here. Evangeli iyaguqula. Evangeli iyatshintsha. It has the transformative power. Tifumele namhlanje. Tikwazise ngevangeli esilaziyo. Bathamandla alo esiwalibeleyo. Liyaguqula imali lomntu evangeli. Ithi incwadi yeBhayibhile kwakunendoda
esaziwa njengoSawule umthuthisi. Ithi incwadi yeBhayibhile watshintshwa livangeli from umthuthisi to the apostle. Utshintshwa yi-encounter kunye noKristu. Inyanga ingaguqula umuntu, hayi into esindisa umuntu. Into esindisa umuntu luthando lukaThixo. Ethi incwadi yeKaJohn chapter 3, wenzenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe kuphela kwamzeleyo khona ukuze ngaye sibe nobomi obungaphakathi. Now ivangeli liyaguqula. Uba ngabana ubungumuntu ofika evangelini esela, uqhubeke usela, awukayitholi le nto. Hallelujah. Hallelujah. Up today we are going to experience the spiritual awakening. Apho sizavuswa khona ngezinto esizazi esisiqalileke but sivuleka amehlo. Now kunabantu that will receive tonight salvation. Hallelujah. Now the gospel is the good news of salvation through Jesus Christ. Usindiso luza ngoYesu, hayi ngomnye umuntu. Liza ngoYesu phaqha engaxutshwanga nanto. uYesu evangeli akancediswe. uYesu evangeli ungamandla eyedwa. Hallelujah. Ayililo ke uba ayililo ivangeli elithetha ngoYesu, ukuphila kwakhe, ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe. Xa ushumayela ivangeli ephilileyo zichaphazele zontathu. Ukuba ulizwi wabanyama waphila phakathi kwethu, wabethelela enqamlezweni, luyilingili wawunikela umphefumlo wakhe. Ithi incwadi yeBhayibhile ayawuthatha umzimba ayawufaka engcwabeni. For 3 days akakho engcwabeni. Uvukile umoya wayangena eHadesi, wafika wayathatha isithixo kuSathana. Ngomhla wesithathu wavuka esiphethe isithixo soloyisa. Lisekhona ivangeli elishumayela uYesu ephelele. Asinayo uYesu wafayo, sinoYesu wafa wavuka, sinoYesu wabayisayo ukufa. Hallelujah. Now the gospel that speaks about the coming, the death and the resurrection of Jesus Christ is the gospel that brings redemption. Uthethelelo lwesono lisakhona ivangeli. Ivangeli esilaziyo thina lelabantu abanezono, lelezoni abasindisweyo, abasindiswanga ngabamamandla, abasindiswanga ngokwabukwenza. Nathi samginyayo khange sibe ngcono kunabanye abantu. Akho nto inhle esithe sayenza ebusweni bukaThixo yasenza ukuba masisindiswe, kodwa sonke sisindisiwe nje, sisindiswe ngobabalo. Ethi incwadi yeBhayibhile xa ithetha ngobabalo, it is an unmerited favor of God. Akho mntu uphile kakuhle apha then wasindiswa, ayikho. Hallelujah. Kusindiswa umuntu osesonweni. So uba wena ube right, izinto zakho perfect. So Jesus did not come for you, he came for us. He came for us. He came for the weak. He came for the useless. Wazela abantu abane-background ezingaqondakaliyo, wazela abantu abangazelwa ntweni, wazela abantu abangenakamva xa bejongiwe.
Kaka sisulu lona linekamva ngomntu. Hallelujah. Lisakhona ivangeli. So uThixo uzosikhumbuza namhlanje ukuthi masiyeke lento sishumayele ebantwini ibenza abantu bangamfuni uYesu. Let us bring back the message of love to the people. Let us give the message of hope. That's the gospel. Evangeli lisekhona. Hallelujah. Now, the message of hope yile ithi xa isinika ithemba yiza kumnina nonke enisindwayo elibulalekayo imithwalo mna Yehova zawunika ukuphumla. We are called by God to be given rest. Ungekho uKristu akho kuphumla. Wathi ubekho sikhwathaza ebusuku uyaphakama uyakhangela kanti umuntu asaziyo ukuba kunawafayo enqamlezweni wamvukela uvela ngqengqe ngoba uyayazi it is Psalms 91 verse 2. It is the angels that have been assigned from heaven to protect and to guard you. Kunalagada abakhutshwa lizulu bakhutshwa specifically belegama lakho ubabana banokhusela yena lo ongena xabiso lo ongena mali lo ongaziwa nasezihlanganisweni lo ongena sona sikhundla secawa kodwa izulu will assign guards ukuba bakalale ngokukhona ongalaliyo ongozeliyo ongumkhinkasiraye. Sithunyelwe lo vangeli. Sithunyelwe lo vangeli. Ivangeli lasinika ithemba. Sinika ithemba. Elithi yisunjalo. Elithi come as you are. Sasivangeli elinjalo thina. Elingathi qala uyoba nempahla zonke ecaweni. Elithi yizuma nekliniki. Thina besemhlabeni lebisinika amandla. Ithi noma ndiqoka amandla ekliniki. Ikhona ingubo emhlophe qha simkhonzile uThixo thina singenazo nempahla zotshintsha batshintsha kwakho inyanga ziqengeleke akunye umntwenye kodwa xa uphuma endlini uphuma ugcwele ijoy ngoba kunevangeli awayifumanayo eyenza ungajongi izimpahla ezinto senza sibe namaqhuku okuba ndikhonza ngoba namali ndikhonza ngoba nanto onxiba asigcwelanga nguYesu. Asigcwelanga nguYesu. Hayi kudala ngenxa into ezinjalo ecaweni zawuyamhlanda nento yokuyasikinya kulaa cawe bazalwane sajonga abantu abasikhimayo awukamtholi uYesu. Thina sathola isimanga sathola umadida ungathi xa umbona namhlanje ndinxibela iweda yonke ungazi bakwakwelibhayi hayi eJoburg ndandinxibile okhweni ndikhonze ndisindisiwe ndifamous njengabo ndisaziwa and ndimhle saziwa ndimi lokubinye okanye zimbini. Hallelujah. Ngoba wathi uYesu uyasombathisa uyinxiba indalo uyiayine athi fa iglory uthi uyithenge nabanye abantu babuze ukuyithenga ubanzima uvula umlomo ngoba uzawuthole izwe ngathi uyaphoxisa. Jesus thetha ngalo sabamkela. Hallelujah. Hallelujah. So kufanele bake bazalwane sitshintshe lendlela abantu bangafuni ukwamkela uYesu wethu. Sishumayele i-message of love, i-message of hope, i-message of redemption. Abantu bayakhululwa kuYesu. Hallelujah. Thina sazi uYesu ekuthiwa yiza unomqwaliso. uYesu uyavasa umqwaliso. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Thina si-understand uqolelo lwesono. Hallelujah. Hayi le judgment esiyenzayo sijaja abantu abangakhonziyo naleyo ukuthatha inkonzo zethu esizenze zibe ngcono kunezabanye abantu kanti inkonzo le kabani
Ngoba inkonzo ikaKristu ezulwini akwaziwa nalamagama ezinkonzo zethu. Izulu lazi umzimba. Izulu xa lijonge apha bangumlenze kaYehova lo. Izulu lijonge umlenze ngoba lisathi zilihambe ivangeli ligqibizwe lonke lincedwe yile ministry ihambayo. Xa lifika kwelinye ibandla lisemva mhlawumbe elabandla lingamehlo kaYehova. Leli linemboni ligcwele abaprofeti. Umzimba lowo abanye bayindlebe kaYehova. Uthi uThixo xa ethethe izinto asithethe kwelinye ibandla elo bandla liyindlebe yolo nto sibizwa singumzimba. Kanti xa uthetha ngebandla akathethi nge-local church uthetha ngomzimba. Xa uyesu ekubona wena urepresent indlebe uzakubona njengendlebe, omnye mbone njengenyawo, omnye mbone njengesandla. Singabantwana bakaKristu. Lezi spiritual gift uThixo asinike zona akasinikelanga uba sixhomelane, usinike uba siseve ngazo. We are called to serve. That's why Apostle Paul says, athi ngumbanjwa wasenkosini. We cannot rest. Ayeke bathi sonqena uphangela. Ngoba kufanele sisevile. That is why ugqiboshelwe uyadinwa ungakwazi nokuphakamisa umnwe. Kube ngathi uthwele izitsha ngelo xesha uthetha ngomlomo wabili. Lo mbili ungaka uzawundenza ngakwazi nokuphakama ngomso. Yes. Amen. Lord Jesus. Now, our gospel, the gospel of Jesus Christ, it offers redemption and forgiveness of sins. In the book of John chapter 8, John chapter 8 verses 11. Uthi kwintombazana kumama ebebanjwe eseqotsheni. Uthi then neither do I condemn you. Uthi go, and from now ungumoni, go, but from now sin no more. Ubonile bakubambile red-handed andipiki, but ndikuxolele nam andikwazi nokukugweba ndinguKristu, ndinguyena ufanele hlale esihlalweni sobuKristu. Now go and sin no more. Leli phela ivangeli thina siliportrayayo ebantwini lingaxoleliyo. Singabazalwane abaneziqhamo zenyama. Ncwadi yamaGalati chapter 5. Kwiziqhamo zikanyama, kwiziqhamo zikamoya. Isiqhamo senyama unforgiveness. Awukwazi uthi uKristu usisidalwe esitsha uphinde ube nabantu ongathethi nabo, ube nabantu ongavani nabo, nokunesizathu ezingakanani na ukuba bakumoshe. Ayikho biblical loo nto. Uza kunceda yena uThixo ushumayela akazovala umlomo, but awukho kwi-right standing with him. Sishumayela ivangeli loxolelo lwezono. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ipoint endiza nayo apha lisekhona ivangeli that transforms. Bese ndiyithe kancinci. It transformed Saul of Tarsus from being a persecutor to become the apostle, the preacher of the word of God. Lord uzayifumana phaa kwincwadi yezenzo chapter 9 xa usendlini uzijongele. Glory to Jesus. Ithi incwadi eBhayibhileni, he was a zealous persecutor of the early church before the encounter with Jesus. Awukwazi ungabi na past, uba nayo ipast, but uhlangane noYesu utshintshe ubomi bakho. Glory to Jesus. Now after he had an encounter with Jesus on the road to Damascus, he became a prominent apostle, now spreading the gospel and establishing churches from umthuthisi webandla lokuqala likaKristu to the establishment
ngomqali wamabandla nonto bethuthisa amabandla. Yiyo loo nto ezawuthi xa efuna siyazi into abelivangeli liyaguqula umntu athi ubani kuKristu, because xa selikuguqulile akufuneka uhlale emntwini ebekushumayeza, funeka uhlale kulo kushunyayelwa ngaye. Uthi ubani kuKristu, usisidalwa esitsha, izinto ezindala ziyadlula, emva kokuthi mboneni zonke izinto zakhe zisuke zabantu. Namhlanje sandele ngabazalwana abangenazinto zintsha, banezinto ezindala. Amkela uYesu, ahlala uYesu 30 years, umzalwana kaguquki, akashiyi unoYesu, but akaguquki, akuphelelwa ekwamkeleni uYesu. Ukwamkela uYesu ku-step number 1, because uYesu uyamamkela unxilile, uYesu uyamamkela ukhwaphela into ubuyibile, umamkele futhi angene. Bathi ngebaluleke ukuguquka ushiye, kuthiwa ungumtshutshisi but ngoku ungumphostile, kuthiwa umchithi wamabandla but ngoku ungumqali wamabandla. He's an establisher of the church. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. It's in Matthew chapter 26. It's telling about the transforming power of the gospel. Evangeli liyaguqula. Glory to Jesus. It's telling about Peter from the denying disciple. Piku Yesu kade kabathathu. Glory to Jesus. And he became now a disciple. He became an apostle. It's not the Bible. Nguye owaguqula inginginya yabantu. Emveni kokumoya kaThixo uhlile in the book of Acts chapter 2. It's not the Bible. Abafana sabe ngaphandle bemamela abantu bakaThixo ethetha ngelwimi esabekayo. Kuthiwa imongcwele abengathi banxilile, bathi abantu ababukele ngaphandle bathi banxilile. Yaba nguye oyo explainela abantu ba kusekusasa aba bantu abanxilanga they are filled with the Holy Spirit. Ithi emva kokuba baguquka abantu baguqulwa ngumuntu that denied Jesus Christ. So ivangeli elingena empilweni yakho livumele likuguqule liyakutshintsha. Awukwazi uba ngumzalwane obe before amkela uYesu angavulwavani nabamelwane, athi akwamkela uYesu aqhubeke engavani nabamelwane, athathe ibheke ahamba enkonzweni athi umkhonzo uThixo ophilayo. Iyafana nongathi uye emgalelweni, ngathi uye society. Amen. Ayikho apha eBhayibhelini utshonga. Amen. Ngathi uye society usandoni upresent so that ingagcwali imali yakho ungacharge for ungabikho emgalelweni. Akho change. Glory to Jesus. We are talking about the transformative gospel. Lisakhona ivangeli. Xa uhlangene noYesu, we are in the book of John chapter 4. Ithi incwadi yeBhayibhile kwakunentombi engumSamariya. From an outcast to an evangelist. Wangohamba yedwa ngenxa yesimo sakhe nendlela wayesiphethe ngayo yena kakubi. Yamenza loo nto. Ithi incwadi yeBhayibhile xa ndi-unpack izibhalo ithi abantu abangosisi nabantu abangomama babesiya bonke ngexesha elithile ukuyokha amanzi ngoba kwakukude, babefumana nechance yosocialize. Qha kuba ke wayeyinkomo edla yodwa ngenxa yezenzo zakhe wahamba yedwa yena, otherwise kwakungayiwa umntu yedwa phaya. But ke nento ndizokuxelela le nto, xa uYesu ufuna ukwenza into entsha ngawo uyakuseparate. Kuba yinkomo edla yodwa, abantu ungakhange ubenze into ngelinye ixesha akususe kuwe ube benzele okuhle kodwa xa kufuneke kwenzele wena okuhle ube nabantu bakhaphayo xa basezindaweni kodwa nayibe igame yakho wonke umuntu ubhizi. But when God wants to separate you, when He wants to elevate you, He separates you from His group. Hallelujah. Hallelujah. Now,
Jesus revealed himself. Uyesu kune-tendency yokuzikhila ebantwini xa abantu bebodwa. Yivumele into yobana ube wedwa uzokwazana noThixo kakhulu. Xa ndifunda iBhayibhile fumanise uba bonke abantu that were rejected, azi xa urejectiwe ushiywe ngabantu sulile usole. Take advantage of that time and know your God. As ndinabantu bambalwa endibacingayo eBhayibhileni that were rejected and bafumana ichance yokwazana noThixo ngakumbi. Incwadi yeBhayibhile bakukho umfazi wayenethombe legazi. Lo mfazi wayerejectiwe ngenxa yomthetho. Kuthiwa kungasekho zitshomi, kungasekho zihlobo, kungasekho mali, wayeyedwa. Incwadi yeBhayibhile, she heard about Christ. Weva ngoKristu, uva njani ngoKristu? Because kaloku akhona abantu around yena. Uthi uNgcwele xa ndikhilela kaloku xa umuntu eva ngoKristu, uKristu lilizwi mos. So xa usiva ilizwi ngendlebe uliva ngoba ufumene ukholo. Okay, uyedwa ke ngokolu kholo lufumene njani? Incwadi yeBhayibhile, faith comes by hearing the word of God. So when she was alone, rejected, ephelelwe yinto yonke, waba nawo amandla okuqonda ilizwi. Then when she was busy reading the written word, the logos, then a rhema word came, a spoken word now came when she was reading a written word. Xa ufunde i-black and white, lanto njengenovel, xa ufunda yona kuye kuvele ivoice kaThixo. So ithi incwadi yeBhayibhile, she was rejected and alone. She was reading a written word. Then she heard about Christ. Faith comes by hearing the word of God. Wafa kukhila uKristu eBhayibhileni, wafumana amandla. UKristu ke une-tendency yokuvusa isibonelo zabantu xa abantu bebodwa. Ithi incwadi yeBhayibhile, weva ngoKristu waphakama, akakhathalele nomthetho owaphetha kuye, akasumayela kwi-audience, wasumayela kuye, wathi manje ndingabamba umqondo. Uthixo kule revival, kule crusade, kule conference uzovusa abantu abazaba ne-encounter naye ngexesha le-rejection. Ayeke ngawubancedile xa bengakuncedi wena ngexesha lokhatha ayothuba wazane noKristu ngakumbi. Take advantage of that time of rejection. Incwadi yeBhayibhile, uDavid was rejected by his own parents. Tatakhe nabantakwabo. Incwadi yeBhayibhile, wathatha advantage yela xesha. Wahlala wazana noKristu ngakumbi. Kwavuka ingoma. Ngexesha le-rejection, wazana noThixo wakhe ngakumbi. Wazikhila kuye uThixo. Ebemazi ngale ndlela ebemazi ngayo. Wazikhila ngokuthenga umalusi, wathatha usiba lakhe wabhala indumiso 23 esiqhula sonke. Wathi uYehova, umalusi wami andiswele. Uyamanyanzela ukuba makaswele kuqala ukuze ambone uYehova njengomalusi. He needed a shepherd to kill a bear for him. He needed a shepherd to kill a lion for him, but a shepherd, which is the Father, which is the covering, was not there, but Christ was there. He killed the bear with the help of the Holy Spirit. Nesizinto siwahlela uwedwa, uThixo akafuni usela sukona mntu. Yalona kasafika phambi kwabantu ethongele nothaba apostile, ulijonge emehlweni eloyikwa zi-trained soldiers. Ulijonge wena Goliath, I killed the bear, you were not there. I killed the lion, you were not there. Now when I'm catching you, what do I testimony Goliath? Not lifike lite, lafika selefile.
Prophet, uhamba nesicaka, Prophet Elisha. Uhamba nesicaka ethi incwadi yaBhayibheli. Bathi xebelele wavuka. Umkhosi kaThixo wabona. Umkhosi ubangqongile. Incwadi yaBhayibheli. Sancancazela. Isicaka. Sayovusa umprofeti. Sathi kubi. Sinqongiwe. Glory to Jesus. Athi kubi. Sithani sinqongiwe. Wathi wazana noKristu. Wathi Thixo utyhile abone uba bangaphi nabangakuthi. Khulu ongakulo kunosizwe. Ingxaki wena ujonge izinto ngeliso lenyama. Incwadi yeBhayibheli asilwi nenyama nagazi. Kodwa silwa nemimoya neziphathamandla zalagqunywa buya. Wena ulibele kulwa nabantu, ulwa nabantwana, ulwa nefamily, ulwa necolleagues. Hey, you are late. Likhona ivangeli elikasilwi nenyama nagazi, kodwa silwa nomoya. Umoya uliwa ngomoya. Wasiveza uThixo. uThixo unethendensi yoba xa umazi ngendlela ethile, Prophet aziveze ngenye indlela. ULazaro bayamazi. Bashow because wayetshone phedwa lapha. Ebehleli naphungithiza kulo Lazaro. Sibona amazi lo Lazaro. Is the healer. Thoba ugula uLazaro. Bayazi basinayo okusasobiza ngqathi. Sinenyanga enkulu ekhona la. Ogama likaJesu. Athohlabelele abantwana umlulamiso phansi. Ake nimlalele uJesu. Athi xa ndlo athalikho athi liphi elinye igama elihle esisindiswa ngalo. Athalikho elinye likaJesu lodwa. Athumela isigidimi wangeza uYesu egula uLazaro because namazi njengantoni njengehila. Wafa uLazaro akazi uYesu ngoba bamazi njengantoni njengehila. Wanuka wangcwatywa uLazaro akezi uYesu ngoba bamazi ngantoni njengehila. Wade wanuka uLazaro wavela uYesu. Uqondo ngoba bebehlala naye bebengenayo i-revelation, a-prophetic revelation because impossible bakwazi abantu uhamba nawe bengenayo i-prophetic revelation of who you are. Boba bona ngendlela bakuphatha ngayo, ngendlela bakujonga ngayo, ngendlela bathetha ngayo nawe. Basize ngoba you don't know who. That is why I Yesu bayeke baxolele ngoba bayazi into abayenza. Because ndithanda mna xa sangayigqibeze ndithanda mna nalaba boss abaphethele mna ndingathi bethanani ngoku babethanda bangakwazi nozikhomphona. Abathathazanile abafompound bebephethe baqhokrane ngabo bodwa asonde izandla bahlele. That is why sabayazi into abayenza. Abayazi. Because abangulelanga I'm willing to do this for them because I love them. Uthixo kunendlela yozikhila mhlawumbe ngoku ezinto zikwehlelayo zikwehlela ngoba eziveza ufuna ukunyusa ilevel yakho yokumazi. Rizwa kumazi nje ngowafayo nje ongazange avuke uthi ufuna umazi so that I know him and the power of his resurrection. Incwadi yeBhayibheli wakwanuka wezwe Yesu uqonda abantu abaclose kuwe bayakwazi ungakwazi ngoba close kuwe. Bathi ubukhona Jesus. Ubukhona. So ufana wathi show up when you are late. Abantu abahamba naye aba bebemizile aba bebephonga naye everything kanti abamazi. Ungakhula naye kanti awumazi izulu limenzani. Ungafunda naye kanti izulu lona liyamazi kuba akalingani nawe. Ningahlala kwithuenye ebhankeni anifani ningakhulela sitatweni esinye niyakwazi nokukhulela selekwane esinye andanazani. Incwadi yeBhayibheli bubukhona. So which means they have given up. Otherwise, I'm just open to
bamazile basuke kulelo mazi njengomphilisi. Uthi I am the resurrection and the life. Hallelujah. Bekunyanzeleke uba afe angcwatywe anuke ukuze bazomazi njenge-firstborn of the dead, umvusi wabafileyo. Uba wayeze uLazaro esagula ngibangazange bamazi njengomvusi wabafileyo. Nesi simo kudala ujongene naso uba ngamkhwazi uYesu bengathatheka. Wena uThixo umbizela iheadache, uThixo ufuna la chronic disease le ibizwe ngegama le kuthiwa ayelapheki. Akafundi le nto zawahamba uyothenga iComral kwa my friend iphele umbizele yona uthi ukuphilisile uYesu. Into engenziwa iComral into ezincane ufuna le katogqirha. There's nothing that we can do. Akhona isimayenza ningamthatha nikonke naye. Ivele indoda yasemazulu ithi sebencame konke. Lisekhona ivangeli elinamandla elitshintsha umuntu. Ke lafika endlini kaZakeyu ivangeli. But uYesu namhlanje lufikile usindiso endlini kaZakeyu. Lamtshintsha umbutho werhafu wayegridi esitshimali zamaxhekwazi. NabaZakeyu batya imali zamaxhekwazi ezinkonzweni. Ilanga labo liyeza basezosindiswa. We pray for them in this revival. We pray for them in this crusade. We pray for them in this crusade. Bonke abanespiriti zikaZakeyu Thixo mabakhulule. Thowe ngumuntu wesakurhafu ayangizashumayela wayengumuntu werhafu. Lamtshintsha izolo. Izulu lesitshintsha ibali lonke. Glory to Jesus. Uthi uZakeyu a tax collector. He became a disciple. Incwadi yeBhayibhile wabuya wanyaniseka. Wabuyisela nezamali zabantu bebezithekisa ngqo wade waziphinda. Sizothi lisekhona ivangeli that transforms. Xa ingxaki thina silamkela ngemilebe singayivuli inhliziyo. Kanti lithi incwadi yeBhayibhile chapter 4 Hebrews verses 12 uthi liyaphila. The word of God is alive and it is active and it is sharper than any double-edged sword. Athi liyahlaba lahlule phakathi komongo nethambo lifika apho thina singakwazi ukufika khona. That is why ufikelela ilizwi zam vehlabelela ethi silayihlaba inhliziyo. Oh God. Bathi ilizwi layihlaba inhliziyo yam lona landibonisa le ndlela ndihambayo ndidukile ayiyiyo. Bakholelwa bafundiswa intoni lilizwi. Emva koko bazivuma izono zabo. They confessed their sins. Glory to Jesus. Namhlanje sisandelwa ngabangcwele abaxelelwayo what to do. Funeka ukuthi yiza cenga nokathathu vala namehlo abantu abafuna ukwamkela uYesu. Ayikho loo nto. When you preach the gospel of Jesus Christ, people will come without being told uba mabaze ngaphambili. Xa befika abaphambili akwenziwa nale nto siyenzayo nto phamsi izandla zabo akwaxelelwa. Umntu that is convicted. Sinabantu abamkela uYesu but abangahlatywanga lizwi. Ohlatywa lizwi akaxelelwa ngofika apha akhale athi Thixo ndiyavuma ndingumoni andenzanga kakuhle. Kodwa omamele ngendlebe kanyama uthi siyakwekwa ecaweni siyagcwaliselwa kusunyayelwa ngathi. Lowo umamele ngendlebe akalumamelanga ngenhliziyo. Ngoba xa lifika lihlala inhliziyo likubonisa nguwe lo kuthethwa ngaye apha. Lungisa
I pray today in this revival, may God open the ears of your hearts so that you may receive the gospel of Jesus Christ, the good news of Jesus Christ, the transformative message of Jesus Christ. If I get enough people, Maria was a and to an demon. Lafikilizwe la ihlaba inhliziyo yakhe. Lasibonakaliswa ukuba lihlale nedimoni. Saphuma idimoni. Waguquka. Ube support ministry kaKristu. Ngoba waguqulwa ilizwe. I pray for the church that will listen to God with their hearts. Everything has an ear. Inhliziyo inendlebe. No. Everything has an ear, and it depends who is talking. Yes, Lord. Sunday long, abantu abafuna uva iBhayibheli eshunyayelwa ngabantu abaziwayo. Xa uthatha ushumela ubani khonza ke. Liphi ibandla lakhe? Udume ngantoni? Specialize ngantoni? It's ungodly. Yes, Lord. Kumi imoto enjani? Hlala phi? Yes, Lord. Hathi singabefundisi. Sijonga abantu ngokubhokotho zabo. Ezinkonzweni ordainwa abantu abanezinto abazenzayo. Ongaphangeliyo ordainwa akanaso nesihlalo. Akasuggest no suggest for that matter. Engazocontribute. Thixo mangincede ba. Yes, Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. It's not a Bible waguqulwa nguYesu. Ekubeni bengumuntu ogcwele idimoni. Waba ngumlandeli kaKristu. Ndivala iBhayibheli. Ndingatyhilanga nelizwe. Ndifuna nje sikhumbule uba ilizwe umpostile bethetha ngalo. Lelizwe reference yezinto benithetha ngazo uJohn chapter 2 verses 16. We must give the gospel of love. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Number 2, a gospel that transforms. Ifikela ebantwini bakaThixo. uThixo uye alidemonstrate elathando lwakhe. Ndivala ngoRomans chapter 5 verses 8. But God demonstrated his love for us in this, while we were still sinners. Oh, Romans chapter 5 verses 8. While we were still sinners. uYesu akafelanga abantu abaperfect. Ivangeli alizelanga abantu abaperfect. Ivangeli lelapho unye. Glory to Jesus. Namhlanje uThixo ukuthi masivule inhliziyo zethu. Si understand ukuba uthando olo lukaThixo luzele ntoni. Romans chapter 5 verses 8. Ngicela ufundele esiXhoseni. Amaroma. Romans 8 chapter 5 verse 8. Ke yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona kuba sisengaboni uKristu usifele. Go verse 9. Kokhona sigwetyele nje ngegazi lakhe siya kusindiswa ngaye kuyo ingqumbo. Verse 10. Sibamba mntana. Sicela uyiphethe iBhayibheli mama. Bona uphethe iBhayibheli esiXhosa. Yes. Yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi Underline. Siyathandwa nguYesu. Amen. Ndiyayivala ngoku. Uyathandwa nguYesu. Xexela umuntu osecala kwakho ithi uyathandwa nguYesu. Owethu uThixo sithanda noba
hayi ngoba abantu basithanda ngoba abantu bazaxelela uba ndiyamthanda umama X ngoba uthe wathi unezizathu zothanda umama X. Ubeke umama X akazenze ezanto azithandayo ngaye uzawuyeka umthanda. But ithi incwadi yeBhayibhile uThixo wethu sithanda ngoba uhambe nayo uyathandwa nguYesu. Let us spread the gospel of love. That is why singalandelwa ngabantu bazokhonza nathi. That is why siseculator kwasodwa usuke kwaXengana uze kwaApostle Bible kwaApostle Bible uhambe kwaDade uNyumka ujikeleza. It's because of we don't preach the gospel and people they don't receive it with their hearts, they receive it with their ears and they get offended. Sakubona ukuba sisengaboni uKristu asifele. Verse 9. Kwakukhona sigwetyele njengegazi lakhe siya kusindiswa ngaye kuyo inqumo. Yes, yona nto ke xa ndiyivalayo. I-gospel ndisummarize ivangeli as the gospel of repentance, of faith and the new life. Suvuma ukuba ngumKristu ongeso sidalwa esitsha. Suvuma ukuba ngumKristu ongenakholo. Ukholo is our currency. That's how we buy our things. Sisithenga ngokholo. Sikholelwa ezintweni ezingekho, ngekungesikhono, side zibekhona. And ukholo luza ngokuviliswa. Suba ngumKristu ofunda iBhayibhile ecaweni. Read the word of God. Meditate upon it day and night. So that you can hear God speak. uThixo uthetha naye nabani na. uThixo uyathetha. Ngoku sinabantu abanentetho abasindiswe that mocks the Holy Spirit. Iyamoka umoya ongcwele nto imvisa kabuhlungu. Laa nto siyithetha ingekhoyo ethi thuleleni Thixo. Akazange uThixo athule. Xa kungcola imeko esihlangene nazo kube ngathi uThixo uthule, sizivumele zisuppress ivoice kaThixo. Abantu abazana noThixo bathi noma ethule kodwa impendulo ikhona. Sinayo uthuleleni Thixo. Akwazi uThixo uthula. Azange uThixo wathula. Thixo uyathetha. Qasandela ukungazi. Bawuthixo unendlela zahlukileyo zokuthetha. Thixo uyathetha ngelizwi, uthetha ngomthandazo, athetha ngengoma, uyathetha ngesituation. Thetha ngosana olune-3 years. Ivele ibhithu lethu ukade unombuzo wayo. Ushebe ubhekabheka. Uyathetha uThixo. Zange wathula uThixo. Athetha uThixo akonfirmele uthi awuvula iTV uThixo athetha uphinde uyivale. Ubhekabheka abantu. Uthi xa ungena efowunini athethe esempini uphinde uThixo uyathetha. Uthixo uyathetha. Uthixo uyathetha. Namhlanje uthethile. Uthe masibuyele nevangelini lisekhona. Shumayela ivangeli yothando. Preach the gospel that brings hope, love, redemption. Salvation comes with Christ alone. Let's make some again now. Let's the apostle one more time. Shout hallelujah! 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 Jesus. Ayeye Yesu ayeye. Ayeye wa Yesu ayeye. Siyabulela kakhulu kumama umpostile engana notata bandla lonke ne-leadership nawo wonke nje inkokheli ezinapha nomfundisi. Haleluya. Abefundisi abakhoyo sibulela kakhulu mama ngelizwi likaThixo liwe kule ndawo. Sithi uThixo aphinde abuye